Ah, Mamm, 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 Ech begréissen iech da beim véierte Part vu Mario Kart 8. Ech gesinn, mir hate leschte Gaming Café dat falscht Account geholl vu menger Wii U. Dat heescht, huet schonn een e Cup hei viru gespillt. Deen heiten, dee mer elo ophuelen, Gott sei Dank nach net. Et ass de véierte Part. Mir ginn also an de Spezial Cup. Mir ginn hei an d'Wolkenstrass. Mir schwiewen an de Wolleke vun engem gudde Gaming Café souzesoen dann. Wou d'Leit dann awer bis viru gespillt hunn, ass awer net tragesch, da gëtt einfach sou opgeholl, datt der d'Course gesitt dee Moment an eben net dat schonn eng Kéier gefuer ass. Haut ass d'Peach un der Rei, jo, mir quatte mat der Gang dann souzesoen hei. Kucke mol wéi mer haut virukommen. Mir hunn och hei nei Pneuen, dat sinn einfach meng main Pneuen an ech kucke mol mat dem Quad. Do ass ee Shy Guy och elo, dee schéin ausgesäit huet esou. Oh, hei gëtt scho Beef gären. Leider net Tick krut. Mä jo, haut ass d'Thema erëm bësse sou wéi deemools bei Mario Kart 7, ähm, boah, Mario Kart 7, gi gees natierlech net, Let's Play Mario Kart DS, ähm, déi gutt Mario Kart 9 Theorien. Ech verlinken dee Video och nach eng Kéier, datt der do kënnt bësse eralauschteren. Bis elo nach ëmmer näischt geschitt vun Nintendo a punkto NX Announcement, wat och geschwënn eng hefteg Kritik vu mir kënnt, well wann s de wëlls Sue maachen, wéini announcen dat kanns. An mol gespaant, et ass elo bëssen eppes erëm rauskomm wat ech mer kéint virstellen, mol wierklech Dag an Nuecht Switches och par rapport zur reeller Zäit. Sou hei gesitt elo de Shortcut vun ärem Liewen, voilà, d'Peach packt dat gutt, fiert also ewech vun der Konkurrenz an ech gesinn d'Kaart, voilà, d'Kaart ass richteg. Sou. Also emmer wann een am Gaming Café heem kënnt muss ee bëssen ëmswitchen dat ganzt. Maja Mac hat 9 Theorien eben och Dag an Nuecht Switches. Giff ech mer mol wënschen dat dat och wierklech dann zur Realitéit ugepasst giff ginn. An anscheinend huet Nintendo mer mol eng Email op wéini geschéckt gehat. Ech schaffe jo fir Nintendo. Ok ech schaffen anscheinend net fir Nintendo. Fucking Blue Shell do. Dat war wuel d'Bestrofung. Pass op wat s de sees an dengem Let's Play. Mir passen op, mir kontrolléieren dat. Mir kënnen zwar kee Lëtzebuergesch ne. Anscheinend giff Bensin agefouert ginn wéi Boxenstopps an der Formel 1. Wat haalt dir dovunner? Datt d'Leit eng Kéier eng kuerz Paus musse maachen. Ech muss anscheinend och elo eng Paus hei geschwë maachen. Jo, de Lalten an de Lalten an d'Peach seet och, Wat mëss du do? Du spack, spack dach kee Schäiss. Well da geet se nämlech hei bal backspammen. An do hunn ech mam Donkey eng Konversatioun gehat. Elo gëtt geschwë spannend hei. Verbockt en déi éischt 60 hei op der Wolkenstrasse. Et ass eng Streck. Gëtt se gehaasst, gëtt se net gehaasst, ech kann et iech mol net soen. Dat do war gutt, dat Screenshot ze hunn. Probéiere mol eppes an Donkey, bam, mir hunn dat hikrut. Wéi gesot, ech verlinken eng Kéier och dat Ganzt an dat, oh, se hat, se hat en Dodge dohannen, dofir besser gesot. Sou, mam Quad, du steiers dech awer zimlech gutt. Dir gesitt e Thumbnail, wou ech d'Peach mat engem, och nee, egal. Grad dee Moment wou ech se ofgeschoss hunn. Ah, ech dach en aner sou, deen do däerf ech schon net huelen. Ok, si ginn hannen och net eens. Dat ass perfekt Timing. Sorry elo fir net ze kommentéieren, fir net Themen hei anzebréngen, mee déi Sténkerten hunn anscheinend Problemer mam Peach. Sou, ech maachen och elo net de Feeler, ech huelen de Shotgun an ech verkacken e, mee ech fuere schéi brav driwwer. Wär awer éischten ze ginn. Uff, wou ware mer drun? Naja, mam déi ganz Bensinstheorie, schreift mol an d'Kommentarer wat gitt der dovun halen. Du kanns ronderëm fléie wéi Fliger anscheinend, hunn ech erëm héieren. Ah jo, Mario 9 fir den Next soll jo eréischt dann eng Kéier vläit d'nächst Joer erauskommen. Gi mer mol hoffen, d'Konsol géif erauskommen. Mee wéi ech eng Kéier zum Let's Play gesot hunn, wat erwaart ee sech vun Nintendo NX nei Spiller? Smash 5, Mario 9 an de Rescht ass eben Zousaz, géif ech soen. Mir ginn an déi nächst Course an ech gesinn deen och um Gaming Café lescht Kéier ee Replay Gespeichert. Ech ginn dee mol léiwer net kucken. Naja, pass op deng Konsol op wanns de se dohinner stells. Mee och nächst Kéier ass alles opgeholl bis deen, also keng Panik, et wäert näischt schif lafen. Mir hunn och de Metal Mario anscheinend fräigeschalt, besser gesot si hunn e fräigeschalt, dat hätt ech mol net misse maachen. Mee bon, et ass meng ech esouguer och 150 CCM gespillt ginn an déi Cups déi an Zukunft kommen. Déi gi jo souwisou och spillderesch gespillt. Hei gesitt der knochentrocken Dünen. Mir ginn also Teppecher kafen. Dat ass och eng schéi Geschicht, déi ech kann erzielen. Wann d'Peach emol e Start géif kréien. Jo, am Toad ass e bësse méi séier. Ze vill Paper Mario gespillt, mat Becks ze sinn, ne? Jo, mir ginn Teppecher herno kafen. Wisou? Dat ass einfach eng deemools beim MKLP an Tell zum Virschäin komm. Ach, ech hunn dach näischt Negatives elo iwwert e gesot, gell? Nondikass nëmme. Mir sinn haut wierklech gutt gelaunt a gudder Stemmung. Et ass Zäit fir Mario Kart 8 ze spillen, intensiv. Wisou gëtt hien do net getraff? Bon, mir fuere mol heihinner, wa si do all hinner. Ah jo, si hu och zwee Weeër. Déi zwee Weeër solle wierklech och gläich vun der Längt hier si, vun der Zäit hier. Kann ech net richteg beurteelen. Ech huele meeschtens deen heiten, well deen aner awer ze konfus ass. Sou, kuck mol, kréie mer en Tourliicht gesniped. Yes, snipe et. An hei sinn déi gutt Knochis. Maja, sou, da gi mer mol eng kleng Ronn Teppecher kafen, ne? Voilà, do gesitt der et, dat ass den Trick fir Teppecher kafen ze goen. Wat hues de dovunner? Du verléiers Zäit, méi ass et net. Dat hu mer duerch den MKLP agefouert. Dat huet einfach elo missen an engem Let's Play eng Kéier gewise ginn. Ech hoffen, et huet iech gefall. Teppecher kafen, also wisou brauchs de Teppech? Ma de Wanter kënnt geschwënn, ne? Wann s de keng Strëmp un dees, wann s de faule Sak bass, dann sief frou, wann s de Teppech hues, ne? Ach, ech hunn, jo, bon, dat war elo d'Bestrofung, wéi gesot, erëm wann s de iwwer den MKLP schlecht schwätz, dee meng Videoe souwisou net kuckt. Mee jo, deen huet wierklech Videoen ëmmer erausbruecht, den ass dohinner gefuer, hien ass jo mam Bike en plus gefuer. Ass och sou eng Theorie vun Nintendo, anscheinend soll Bike a Kart, oh Gott, dat war knapp, Bike a Kart gläich staark sinn, mee. Ech perséinlech, ech si bei Cat V deemools extrem gefeelt mam Bike. Ech se dat och just mat engem spezielle Bike eens ginn, mam Mach Bike deemools. An hei hunn ech wierklech och Krämpes gehat, dofir sinn ech ëmmer op Kart gaang. An am Fong sollt et och Mario Kart bleiwen, menger Meenung no. Deemools hues de missen bei Mario Kart V e Bike huelen, well du has einfach hannen a vir keng Chance. Et sinn zwar esou Freaks gewiescht, besser gesot Kellerkanner, déi hunn et nach mat Karts probéiert an déi hunn nach bëssen d'Leit gestéiert, wann se hir Wheelie wollte maachen, mee. Am Endeffekt hu se awer d'Schlëppel verluer wann et drëms gaangen ass Bowser, also wéi heet de Funky Kong, sorry, Funky Kong mat Bowser Bike, sou emol déi Kombinatioun. Ech konzentréiere mech hei op déi lescht Meteren fir e bësse virun ze kommen. Ah jo, hei emol nach eng Kéier e bëssen oppassen, net drëm erofgeschockt ginn, wär dankbar. Dat hei ass eng Map, se ass schéin designt, knochentrocken Dünen, wisou net? Oh Gott, ech hunn d'Streck gelueft, Nintendo, wann ech gelift. Sot du erëm de Kapp mat deene meeschte Blue Shells. Hu du geduecht, hëls de op, bass der 10 Minutte fäerdeg, da wäert ech schon déi véiert, fënneft Blue Shell haut gefriess hunn. Bei mengen awer éischten Blue Shells, I don't give a shit souzesoen, ne? Mir hunn also den Donkey mat der décker Schnëss als Konkurrenz, dee wëll anscheinend wierklech dat schon eng Kéier huelen. An all Mënsch weess, dat dee wahrscheinlech zum Schluss wäert kommen. Jo, d'Peach knutscht dann eng Ronn mat eis. Dat ass och nach eng Zeen. D'Peach, ech hunn dat erausgehunn duerch Nintendo, déi mer dat geleakt. Mario Kart kritt eng komplett Story. De Bowser geet d'Peach erëm klauen, wéi originell Nintendo, ne? Dat wier et. An do muss mer mam Kart do eng Course mam Bowser do bis um Enn fueren an ass richteg staark, wëll ee Kellerkand aus Japan huet do eng Aarbecht krut, wann ee vum Bowser schwätzt, wuertwiertlech. Do ass en. Dat ass och Bowsers Festung, ganz schéi gemaach. Do hanne gesi mer de Wrecking Ball, ne? Dat wësst och wat dat dann eng Kéier ass. Ganz schéi Festung, ganz schéi gedesignt. Design ech top. Mee ass awer d'Fro, ass et eng vun deene beschte Bowser Festungen? Kann ech och net beäntweren. Mir kucken eis se elo un. D'Diere ginn op vun der Bowser Festung. Mir kënnen also eran. Bowser, ironescherweis hu mer den haut mam Peach. Bowser weist hei, do geet et hin. Dat ass och ganz gutt gemaach. An jo, hei, der gesitt wierklech d'Mechanik vum ganze Bowser-Schlass gëtt méi modern, dat Ganzt. An hei, Wrecking Ball ass jetzt e bëssen agerannt, mä mir net vergiessen, dat do ass ëmmer, dat ass vun Ufank un huet d'Community do de Geck mat der, mat där Bull do gemaach. An hei kann ee schéi ronderëm hopsen. Merci Bowser, ganz fein vun der. D'Peach geet erëm fort aus engem Schlass. Dat muss och e schéint Gefill fir d'Peach sinn, fir einfach hei. Wat war dat do? Bumerang? Einfach do duerch Schlass eng Kéier ze düsen, ouni gefaangen ze ginn. Ah jo, sou geet dat. Ech gesinn de Mario ass mat derbäi, dat heescht, e kéint haut net retten. Da muss dat de Baby Mario vläit maachen oder ech weess et net. Den Donkey vläit, deen em no fir. Ah Gott, dat do war schlecht. Bon, hei gesi mer och déi Lasere komplett random am Fong am Online-Modi. Sou, mer hunn nach eng Greenshot, alles ass ok. Nee, mä ech meng, muss e bësse Gas ginn. Jo, dat läit do. Mir hu keng Mënzen, dat vergiessen ech och bëssen heiansdo an deem Spill. Mënze collecten. Hei Wrecking Ball. Ech soen dat elo all Kéiers, wann ech laanscht fueren. Et ass och just en Dréck, mee egal. Dat muss einfach gesot ginn. Deet mer leed, Kanner. Sou, dat ass déi éischt Mënz dann. Yay. An hei och ëmmer oppassen, dass de richteg spréngs, well soss geet et erof. An ëmmer schéin den Kolleg do hannen erëm mat där schéiner Friseur am Aarm behalen. An hutt der dat do gesinn? Ech gi souguer vun der Green, vun menger eegener Green Shell an der Loft erofgehäit. Dat kanns de och kengem zielen, gell? Holy moly. Sou Peach, alles hei ënner Kontroll halen. Nee, mir Course gëtt erëm méi intensiv an huet guer keng Themen. E mécht sech hei wuertwiertlech an d'Box. Ach, ech hu souguer no hanne gekuckt, wéi de Bumerang do komm ass. Onméiglech. Jo, mir hunn hei e Kolleg, e grousse Konkurrent also, deen hoffentlech an de Wrecking Ball fiert. Oder fiert an d'Flamen an ech fueren esou just net laanscht de Wrecking Ball. Jo. A mir fueren hei virun, alles elo am Beräich vum Gudde, giff ech mol soen. Och mol nach e puer Mënze sammelen, ne? Wär net schlecht. Mee et ass och eng Map hei, mënzeméisseg gesäit zimlech schlecht aus, gell? Dat ass och sou eng Killerstreck fir Time Trial. Ech hunn elo d'Streck kommentéiert, gell? Ech fäerte elo, ech kritt schonn eng Blue Shell. Bon, ech gi Gas, ech gi ganz séier Gas. Hei ass och nach ëmmer esou ee schéine Problem nach zum Schluss, déi Kéier e bëssen huelen. Mee alles gutt gaangen. Esou, gutt, gutt. Dës Kéier war keng Blue Shell komm, by the way, wann der et matkritt hutt. Dann hu mer erëm Road to 60 vläit méiglech. Mir gesinn elo, freet iech op déi schlesste Streck vum Spill. Oder soll ech besser soe vun der Geschicht vum Mario Kart. Insbesonnesch, jo dir wësst wat elo kënnt souwisou, ma et ass ëmmer déi leschte Streck vun den éischte Cups an engem Mario Kart. Traditionell huet se Gott sei Dank net gebrach. Regenbogen Boulevard, wat net méi Regenbogen Boulevard ass, géif ech mol behaapten. Ech weess net, Space, hunn ze vill Space Taxi gekuckt, ech kann dat net soen. Wisou Nintendo, wisou zerstéiert der sou Reebou-Strecken? An dir mierkt, Nintendo huet och an DLCs dann nach erëm dra geklaakt, dra gekatzt fir erëm bëssen et gutt ze maachen. Bon, mir kucken eis dat hei un. Ech mengen, haut stinn nach Credits um Programm, ne? D'Peach weess och net, soll ech dat hei wierklech fueren? Sou deen, deen Aen Kriibs, géif ech mol einfach definéieren. 't ass och meng Haassstreck, net vum Fuereschen hier, mee einfach vum Design hier, sou bleh, géif ech mol einfach soen, ne? Fir ze katzen, wuertwiertlech. Hale mer einfach d'Wierder bäi Numm, wa mer et scho kënnen. Maja, hei kucke mer dann eng Kéier. Dat hei ass och seng Passage. Ech weess net, wat hu sech dobäi geduecht. Net vill. Bon, ech hunn een dohanne getraff. Ech mengen, et war den Toady, dee gemengt huet, eng Green Shell eng Kéier kontrolléieren ze kommen. Ass et wierklech eng Green Shell? Ja, dat ass och bei Mario Kart 8 einfach Taktik. Voilà, Snipen ass och eng Taktik. Mee wann s du Mario Kart 8 net geschockt gëss an eng Green Shell kanns um Aarsch halen, hal se um Aarsch, well Déi Green Shells, ech hunn einfach nach ëmmer d'Theorie, déi bei Mario Kart 8 agefouert, dat dat magnéitesch ugezu gëtt. D'Leit sinn also keng Steng méi, mee d'Leit sinn nach Magnéiten, déi op Green Shells sech spezialiséiert hunn an dra rennen. Esouguer wann déi Green Shell giff deen an hir puche lo hei an deem Gitter, se giff mech och erëm treffen, wat iergendwéi fir ze katzen erëm ass. Mee dat ass och an deem hei Spill déi ganz Physik vun den. Hoppla, do erschoss den net. Okay, keng Däier Red Shells. Dat ass am Online wou s dat hei ze erlies an den zweeten Däier Red Shells sinn einfach d'Green Shells wéi gesot komplett och déi Mechanik do ëmgeswitcht. Sou snipen ass am Fong gesäit schéin aus, mee et ass och keng Konscht méi wéi deemools vläit. Mä KV waren souguer nach méi gäil, du hues de duerch den Online Lag missen do laanscht d'Spillere schéissen. Ech weess net op een nach vun iech den Evoker, de Lauri kennt, de Laurent Laga Hegermann. Op säi ganze Familljennumm kritt en och eng Kéier genannt am Let's Play, obwuel dee Mario Kart 8, deen hat dat guer net méi gespillt mengen ech. Deen huet wierklech a sengem Video gewiss, du muss laanscht d'Spiller snipen fir se duerch Leck ze treffen. Dat ass och, kanns de och kengem zielen. An hei ass einfach huet Nintendo sech geduecht, oh mir schafen de Leck vläit bëssen of, mir maachen einfach d'Magnéiten dat Green Shells awer dech egal wéi treffen. An deen do Kolleg ass mir ze no drun. Bon, hei mol séier den bësse Shortcut huelen. Oh shit. Ech hoffen dat do geet nach duer. Ass dat geet nach Gott sei Dank duer. Hei nach séier oppassen. Voilà, elo verléiere mer wahrscheinlech puer Plazen oder net. Gëtt also eng spannend Course bis zum Schluss. Mir maachen hei de Shortcut, mir sinn no drun. Mol kucken ob mer nach hikréien. Mir hunn eng Bomm. Ëmmer getraff. Nee, dat geet also net. An holy moly, den Donkey kritt eis och nach. Also d'Peach verkackt et hei op senger Mainstreck. Besser gesot op senger Haarstreck och. Holy shit, fucking Nintendo do. Bon, Blue Shells, too much géif ech soen. Mir kucken eis dann d'Siegerehrung un. Mir kucken d'Ergebnis, also dir gesitt et, en huet 60 verkackt, mee bon, et muss jo net ëmmer alles perfekt sinn. Do kënnt d'Donkey nach zum Schluss. Ech hat alt gemengt, d'Bomm hätt en awer getraff, se huet ze séier explodéiert, mee et war anscheinend Leck. Den Showdown also op Reebou, op enger Streck, déi net den Numm verdéngt huet, géif ech mol behaapten. Dat wäert och elo den Highlight sinn. Nee, ass et net. Mee bon, da gesitt och, da kritt en eng Kéier keng 3 Stäre, well e keng 60 huet. Ech wäert dat och net hei als Challenge usetzen, ech hunn et um Haaptkanal eng Kéier duerch. Souwisou wann ech mat deem hei Projet duerch sinn, wäert deen hei Kanal menger Vue wahrscheinlech gelöscht ginn, wëll ech dann d'Spiller duerch hunn déi ech wollt duerch hunn. Mir gesinn et, dräimol éischten an eng Kéier drëtten, ironescherweis. Fucking Reeboustreck. Ech klicke virun, ech kucke mol ëmmer de Replay do duerch. The Salty Sweal. Do ass en dann, dee schéine Pokal. Voilà, mir hunn ee Stärche krut. Houre Ludwig an Houren Donkey Kong. Den neie Charakter fräigeschalt, 400 Mënze fräigeschalt, also erspillt an eppes fräigeschalt. Deen do Sticker sténkt souwisou och. Da kucken ech eng Kéier virun. Kommen elo d'Credits? Ja. Nee, se kommen net. Maja, d'Credits kommen an engem spéidere Moment. Ech soen iech erëm Merci fir d'Nokucke. Bis d'nächst Kéier. Ciao, ciao.